Den mi entrada como minister di deporte, mi a wordo acerca pa AVB, den caso aki, cu un proposicion unda cu ya FIFA a acerca AVB Aruba cu un proposicion pa bin of laga Aruba tambe ta participe di un proyecto piloto cu nan tin, pa locual cu ta instalacion di mini turfvelden den diferente bario, pero tambe acopla specificamente na locual cu ta e edad di nos muchanan di 4 pa 14 aña y unda cu nan a pidi nos como pais pa confirma, den caso aki como gobierno di Aruba, cu nos ta duna nos compromiso pa e proyecto aki por cana. Nos a haci nos trabou necesario cu un bon asistencia di AVB y na caminda tambe Lotto pa Deporte a duna su compromiso y asina den un proceso di algun siman nos a logra reuni cu FIFA algun biaha tras di otro y asina tambe nan a duna nos di conoce cu nan kier inverti y nan kier tambe pa e proyecto aki keda cla prome cu december e aña aki. Bisando esaki, di parti gobierno di Aruba, hunto cu e departamento di infrastructura, tambe den caso aki e clubnan cu ta activo na momento aki na Aruba pa cu futbol, nos a haci un sondeo cual lo ta e clubnan, en todo caso e terenonan cu mas lihe nos lo por keda cla pa asina nos por cumpli tambe cu e peticion cu FIFA ta duna nos, unda cu pa october venidero nan kier pa nos tin como pais Aruba nos provee e fundeshi necesario pa nan por despues bin instala tur locual cu ta inclui den e proyecto aki. Era Su Excelencia a splica caba, nos tin basta tempo ta bezig caba cu e proyecto aki. Sa cu ta aña pasa, na luna di juli, presidente di FIFA, señor Infantino, a haci un declaracion cu su deseo ta pa reparti 1000 di e canchanan aki rond di mundo. Y pakico? Pa stimula e futbol y semper cu e pensamento cu di hubentud y vooral e futbol escolar tambe su tras. Y manera nos tur sa, una bes cu haci declaracion, pa mi mes como persona di presidente di AVB, ta pa keda monitor wak e ultimo desaroyonan, kico ta bezig andando, yama hende na FIFA, etc., pa con e proyecto ta y pa percura, mescos cu nos otro proyectonan, pa nos ta e prome, pa nos por yega haya. Na nomber di Unistars, nos ta hopi, hopi contento y agradecido cu e tremendo proyecto aki pa nos bario. Ami mes ta Shamila Cruz, mi ta ruman di Shannon Cruz, cu awe no por ta presente. Nos ta yiunan di Roy Cruz, cu mas cu 35 aña pasa a lanta e sportvereniging Unistars. Pasobra e tawata wak cu nos den bario tawatin mester di algo pa e muchanan ta sanamente activo y el a lanta cu un grupo di amigonan nan a lanta e Unistars y pasobra e su lema e tempo ey tambe tawata ta "Un futbolista mas ta un delincuente menos" y e tawata kier a wak e muchanan for di caya y ta haciendo un deporte sano.